les nuages, des ruisseaux et des mers. J'apporte un bain de pleurs à la fleur embaumée. De mes hauts belvédères, je porte une ombre douce à la feuille pâmée. J'éveille le bouton, quand dans le molleton, sur le sein de sa mère, il berce sa pensée, en tombant goutte à goutte en humide rosée. Je fouette la grêle et par monts et par vaux, et soudain je blanchis la terre, et puis me ravisant, j'en forme des ruisseaux, et lui rends sa verdure, en dépit du tonnerre. Bien au-dessus de moi, je tamise la neige, et les hauts pins gémissent, et la nuit, comme un roi, sur cet oreiller blanc mes membres s'assoupissent. Dans les castels de l'air, mon pilote, l'éclair, se tient, muet sublime, observant le tonnerre qui s'agite en dessous comme un foudre de guerre. Lors, à travers la terre, à travers l'océan, bien doucement mon pilote me guide, prenant quelquefois son élan, soit vers les rocs aigus, soit vers quelque Atlantide. En quête où les esprits assemblent leurs divans, où planent leurs fluides, jusqu'à ce qu'ils soient sûrs, sous un torrent, un mont, d'avoir trouvé l'esprit qu'il aime. Et moi, pendant ce temps, je me chauffe au plafond du ciel bleu, cependant qu'il se dissout lui-même. Le lever du soleil, avec ses réseaux d'or, ses yeux de météore, m'arrache à mon sommeil, quand l'étoile au matin dans l'azur s'évapore. Tel sans craindre aucun choc, l'aigle peut sur un roc, ébranlé par la terre, asseoir son envergure, et de son œil de feu visager la nature. Et lorsque fatigué de sa course du jour, le soleil radieux dans l'océan se plonge, exhalant ses ardeurs de repos et d'amour, et que le soir vient et s'allonge, moi, faisant de mon aile un suave abat-jour, j'adore comme un oiseau bercé par un doux songe. Cette vierge aux feux blancs, que l'homme, en son jargon, appelle ainsi la lune, se glissant sur mes flancs en tapinois, parcourt ma transparente dune. Et partout au bruit, c'est pas le doux bruit, de mon toit de vapeur brisant la contexture, les étoiles soudain de montrer leur figure. Et je ris de les voir chacune cliner l'œil, comme ferait franche coquette. Et pour les exciter, j'élargis mon linceul et laisse passer les pauvrettes, jusqu'à ce que les lacs et la mer et l'écueil, tout soit enfin pavé de brillantes facettes.
avec chaînon d'or pur, j'attache le soleil à la zone brûlante, et la lune à l'azur, enroulant en anneaux la perle éblouissante. Les volcans sont blafards, les étoiles brouillards, lorsque les tourbillons déployant ma bannière, comme un soudain typhon je vois l'atmosphère. Ah, quand je marche ainsi, j'ai pour char triomphal les puissances de l'air, neige, grêle, tonnerre. De mon fougueux corsier l'univers est vassal. Mais bientôt renaît la lumière. L'arc aux mille couleurs allumant son fanal vient éblouir le ciel et rajeunir la terre. De la terre et de l'eau, je suis fils, mais au ciel j'ai fixé ma demeure, et semblable à l'oiseau, dans les couches de l'air je me baigne à toute heure. Je change à chaque instant, et sans mourir pourtant, car alors que, brillant, le ciel après la pluie s'empresse de sécher mes larmes qui le fuient, qu'il bâtit soudain le dôme bleu de l'air, soudain aussi comme un vampire, je sors de mon tombeau. Puis, plus prompt que l'éclair, je jette à bas le dôme, au milieu d'un fou rire.